Oga, oga, where you dey carry my POS machine dey go? Na you get am. No be me. Na you buy am for me. You carry something for my front, you dey ask me say na me get am. Na me get am na, shey na your own? No vex, I no know say na you get am. Na this my sister talk say she wan dey do POS business and she tell me say she needs POS machine. And we don dey look for the POS machine since, we no see am. As I see am now, na why I carry am, say make I carry am give am, no vex. Hey, wait, na my own POS machine you wan take start business with your sister. I steal am for market. You no fit go market go buy your sister. You dey whine me? Dem dey sell am? No, dem dey thief am. I no know say dem dey sell am, no vex. Osi. Shebi I just tell you say na my sister talk say she wan dey do POS business, na why I wan carry am give am, no vex. Oga, give me my POS, if you no wan make I change am for you now now. Hey! Pick your call. You say what? Omo, as me wey no get there. Jesus! Where dem dey? Hey! Na so una dey do for here? My pikin, take, go use am. Immediately you use am, e go work for you. Okay. Cut it out. Hey! You no go pay? Wetin I buy for your hand wey I wan pay? Ah, the thing wey I give you now, you no go pay the money? You dey sell am? Irọ́, orí epo àti orí ẹja tí ń jó pọ̀, ṣé ọ̀fẹ́ mo lọ gbà lọ́jà? You no go pay my money? Baba, you no tell me say I go pay na. Shebi as I come meet you, I tell you wetin dey do me, and you talk say you go help me. You no talk say I go give you money. Ah, the thing wey I give you, shey na you give me money wey I use do am? Baba, shebi I just tell you say I no know say you dey sell am. I go give you money, make you no vex. Ó dà, mo fẹ́ kí n sọ, ẹ̀yin jẹ́ mo ṣe ni mo kà. Hey! Pick your call. Ta ló tún wá ń pè? Me wey no get joy. Na so una dey do for here? Ah, ẹ̀yin igbarúnmọlẹ̀, ẹ dẹ̀ wò mí níran báyìí. Ah. We have to rise up. We have to know who we are. I want to sing my song, wallahi, I no go finance. Hey, oga, you dey craze? Something I dey worry you, you no go pay? Wetin I buy for your hand wey I wan pay for? This yam wey you come carry for here, you no know say na sell I dey sell am? You dey sell am? No, I no sell am. I dey poundo am. You wan go poundo am, na why I come carry am. You wan go poundo am, na why you come carry am. Something dey worry you. Na you carry me come for Arewa. You no know say this yam wey dey here na I dey sell am? Bros, I no know say you dey sell am. Okay. I go greet my in-laws. Dem come tell me say make I bring 20 pieces of yam. Okay. I don see 16, e remain four. And we don dey look for the yam, we no see am since. As we come see am, na why I carry the four say make I go carry am give them. Oga, that one wey you dey tell me, that one no concern me o. Wetin concern me with your grammar, abi wetin dey call am? You get winch. Oga, pay me my money. Bros, shebi I just tell you say I no know say you dey sell am, make you no vex. You no say make I no vex. Oga, nothing concern me say you. Hey! Pick your call. Hey, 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 hey. Sheriff, Sheriff. Omo, as me wey no get joy. Oga. Kai, wallahi, Lagos, Lagos. I don die, my fans. Hey, you dey mad? Why you come carry my plantain? You dey sell am? Eh, na you don't know. No vex, I no know say you dey sell am. Which one be say you no know say I dey sell? Na my omo ele come meet me say him mama wan chop plantain. And we don dey find the plantain since, we no see am. As I see am now, na why I carry am say make I carry am give am, make e go give him mama so she go fit chop am, no vex. Okay. Wetin that one mean? Eh? Your mother-in-law, your girl say make you bring the plantain for your mother-in-law. So you no know where dem dey sell plantain. Na my own you wan go give them. No, no be my girl tell me o. Na him mama go call me say she wan chop plantain. And we don dey look for the plantain. As I see am, na why I carry am say make I carry am give am, make e go give am, no vex. Okay, here na road where you go pick plantain? Shebi I just tell you say I no know say you dey sell am, make you no vex. E be like say you dey mad. You come my shop, you say you no know say I dey sell plantain. Wetin I dey do here? Bring my plantain back to me. Hey! Pick your call. I should pick my call. Where my phone dey? Omo, as we wey no get joy. Okay. Jesus Christ! Na so una dey do for here? I don pick my call, I no see my plantain again. Una mind no go touch ground.